Nkauj Vaiv, tus no kuv xoj hauj lwm tsis zoo li tiag. Koj dua ne. Ub, npawg Vij, tus hluas nkauj no na, tus neb kuv pom tso phem tso duab haib kawg ntxiv, haib no nws dhau los coob kawg li. Yog, zoo mas koj tsis xeem rau. Ob tug nkauj tod sav. Tus nkauj kawg nyob rau nram no. Ob tug no, wb nug nkawd dhau puas tseeb los yog. Yog tos nkawd los txog no tso. Ob tug nkauj, neb pab tsis los na? Wb mus pem lawv los xwb. Ob tug hluas nkauj, neb puas tau dhau txiv neej rau los na? Yog mas. Ua txiv neej xwb, wb dhau coob coob suav tsis txheeb li os. Yog mas, yog muab hais ntshe twb hais tsis tag li os yom. Los, ob tug nkauj hais tiag yom. Es ob tug muam, neb nquag taug txoj kev no, neb puas dhau tsawg leej los na, txoj kev no na, neb dhau tsawg leej los na? Yog mas yog. Ua ob tug nuav, neb tsis paub tias txoj kev wb niaj hnub taug mus taug los no ces wb dhau txhua leej li ho, tsis hais xws li Nplog, Mab Daum, Suav, Kampuchia pom los yog ub no wb dhau tej aub tej dev wb dhau tag li ho, me nas me noog tib si lawm. Khab naj no yog los. Ob tug muam, ua neb dhau coob ntawd twb tsis muaj neeg thiab, neb puas kam dhau na? Tau mas yooj yim xwb yom. Tus phooj ywg wb tsis tau dhau. Es peb dhau no tsam lawv pom. Lawv pom yog. Lawv pom tsis ua cas li, tsis txaj muag li. Ua kiag lawv pom ntag ho. Ob tug nuav, dhau ces dhau no xwb mas yooj yim npaum no na. Es ob tug muam neb dhau dhau li no ntag. Hais tias yog dhau no yog. Ob tug muam dhau yim ntag.